ในลำดับนี้ขอเจริญพรคุณอนุรักษ์ พงศาวกุล จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ชุดล่าง ขอเจริญพร เจริญพรคุณประวิตา บริบูรณ์ชัยสิริ จุดธูปเทียนชุดกระบะที่ตู้พระอภิธรรม ขอเจริญพร ขอเรียนเชิญทุกท่านสมาทานเบญจศีล Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ในลำดับนี้ ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ รองประธานมูลนิธิวัดจันทวา ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ชุดบน พร้อมกราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับ ขอเจริญพร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Haṇṭhi puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena, tena vata re vattabbe yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคทั้งสี่รูป ได้สวดสาธยายพระอภิธรรม นำโดยท่านพระมหาธีรพัฒน์ ธีรญาโณ เลขานุการสำนักเรียนวัดจันทวา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา ในค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่ง ที่อุบาสกอุบาสิกาฐานบดีทั้งหลาย ได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ถวายอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเสด็จสวรรคาลัยสู่สวรรคาลัย ซึ่งโดยคนทั่วไปก็คงจะเข้าใจและความหมายคำว่าสวรรคาลัยนั้นมีสองคำ สวรรค์แปลว่าสวรรค์ คาลัยนั้นมีสองความหมาย แปลว่าที่อยู่ก็ได้ สำหรับว่าแปลว่าการอาลัยอาวรณ์ก็ได้ ในที่นี้สวรรคาลัยจึงแปลความหมายว่าที่อยู่ของเทวดา หรือที่อยู่ของเหล่าเทวโลกทั้งหลาย วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมอีกค่ำคืนหนึ่ง อาตมาภาพนั้นพูดอยู่เสมอทุกครั้งที่เกิดธรรมสังเวช เราก็จะได้เห็นเหตุให้พิจารณาถึงการพลัดพรากคือความตาย โบราณโบราณจึงได้กล่าวเอาไว้ ตายเมื่อแก่ ตายก่อนแก่ และตายโดยที่ไม่มีโอกาสได้แก่ ตายเมื่อแก่เป็นคนปัจฉิมวัย คนผู้สูงอายุ ตายก่อนแก่ เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น ตายก่อนที่ไม่มีโอกาสจะได้แก่ เช่นเด็กผู้ปฏิสนธิในครรภ์ของแม่ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ตายตามคิวคือตายเมื่อแก่ ตายแซงคิวคือตายก่อนแก่ ตายลัดคิวคือตายไม่มีโอกาสที่จะมีคำว่าแก่ เพราะฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็ควรพิจารณาร่างกายของเราถึงมรณานุสติอยู่เสมอ Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, puthujjano gotrabhū, bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramaṭṭho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ได้จบลงทั้งสองจบ เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีการจะได้ราดผ้าขาวรองโยง เพื่อรองรับผ้าพระภูษาโยง เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ความแตกต่างของดวงอาทิตย์กับชีวิต ดวงอาทิตย์มีขึ้นแล้วก็ตก ชีวิตมีเกิดขึ้นแล้วก็ตาย แต่คนส่วนมากไม่มีใครร้องไห้กับดวงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นแล้วตกลง แต่จะเสียใจร้องไห้ เพราะคนที่เรารักมีความอาลัย มีความผูกพัน ที่ได้รู้จัก เมื่อเกิดขึ้นแล้วตายจากไป นั้นคือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นแล้วบัณฑิตทั้งหลาย ย่อมพิจารณาเห็นความจริงของชีวิตที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และสลายไป จึงหมั่นใช้ร่างกายในการก่อสร้างความดีให้กับตัวเอง ดังคำที่ว่า สังขารจะหล่อสวยเพราะหมั่นขัดสี คนจะดีเพราะหมั่นฟังเทศน์ ถ้าอยากเป็นคนวิเศษ ต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดี เหมือนทานบดีทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลา ในทุกค่ำคืนได้มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ในโอกาสนี้จะได้ขอกราบอาราธนา และขอเจริญพรทานบดีผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ ในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ท่านอาจารย์พระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ สอง คุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ สาม คุณประวิตา บริบูรณ์ชัยสิริ และสี่ คุณธรรมทัศน์ แก้วประเสริฐชัย ทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเจริญพร และในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดีทั้งห้าท่าน ในการเข้าถวายกัปปิยภัณฑ์ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. พระสงฆ์จตุวักทั้งสี่รูปได้สดับปกรณ์ ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดีทั้งห้าท่าน ได้เข้าถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูป โดยในทานบดีเมตตาท่านอาจารย์พระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ ได้ให้อุบาสกอุบาสิกาทานบดีทั้งหลาย ได้มีส่วนร่วมในส่วนสำคัญ ในการเข้าถวายกัปปิยภัณฑ์ในการครั้งนี้ ซึ่งจะมีสองชุดในการเข้าเป็นคู่ๆ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คุณคมขำ แต่งสุวรรณกิจ พร้อมคุณขวัญลักษณ์ โตธนรุ่งโรจน์ สองท่านนี้ถวายรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง คุณพิญโญ เลียวกายสุวรรณ วายรูปที่สาม คุณกัลนันท์ บุญสันติวราธร และถวายรูปที่สี่สองท่าน คุณอนุรักษ์ พงศาวกุล และคุณรัชนี สลักคำ ทั้งสองท่านนี้ถวายรูปที่สี่สองท่าน ขอเจริญพร เมื่อถวายกัปปิยภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อย ขอเจริญพร ทานบดีได้มานั่งที่เก้าอี้ในการรับรอง พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนากถา ท่านทั้งหลายจะได้กรวดน้ำและก็รับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เพื่อเป็นการเพิ่มบุญกิริยาวัตถุในส่วนของภาวนามัย ในโอกาสนี้ขอเมตตาคณะสงฆ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสิริธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา และฐานบดีอุบาสกอุบาสิกาวัดยานนาวาทุกท่าน ได้เจริญจิตภาวนา เพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศล ในสมควรแก่เวลา ในโอกาสนี้ขอเจริญพร Sotthi te hotu sabbadā. เห็นสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุด พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลในค่ำคืนนี้ โอกาสนี้ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ รองประธานมูลนิธิวัดจันทวา กราบลาพระรัตนตรัย และกราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับ ขอเจริญพร ในนามคณะสงฆ์วัดจันทวา ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดจันทวา ขออนุโมทนาบุญกับทานบดีทุกท่าน ที่ได้มาร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายในค่ำคืนนี้ จากนี้เจริญพรทานบดีได้ร่วมบันทึกภาพ โดยวันนี้นะ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ท่านอาจารย์พระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา พร้อมอุบาสกอุบาสิกา เพื่อได้มีภาพแห่งความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ที่เราได้ประกอบบำเพ็ญให้เป็นไปในการครั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ในโอกาสนี้ขอเมตตาคณะสงฆ์ได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกับคณะท่านเจ้าภาพ โดยมีคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ เป็นต้น ในโอกาสนี้